Di ka naman makadto. Malakit ko na yung kay matraining ko. Ay, ti, abi ko kasakit ulo mo kagduga hilanat ka man kagina? Pag sakit lawas? Oo na. Kag maglakat-lakat ka. Okay ko, kaya ko ni. Kaya mo rin, mabughat ka gani. Kaya ko ni. Ha? Umandam ka lang karon ha. Bala. Tugnawan ko. Na, kay naglakat-lakat kagid ka ginagambali ko hindi ka maglakat. Kapoy, di na ako training na bughat siguro. Ti, nami na si mo. Kay wala kagid ka pamati. Oh, inom sini kay para madula sakit sa ulo mo kag hilanat mo kag ang imo bugat madula. Pati sakit sa lawas mo madula imna na. Okay, kaya ko to, okay.